Brecht. Venus du large, fuyant la misère, des corps en exil, au fond des yeux, le reflet de la mer. Fleurs de terre aride sur l'océan déchaîné, ballottées sur l'immensité profonde, au hasard des marées. Ils rejoignent enfin le rivage, oasis rédemptrice. Matière épuisée, la nuit se pose sur leurs déchirures. De rêve en rive, leur horizon miroite d'une terre apaisée. À la frontière, signé Rêve de Prune. Il se souvient des petits soldats de plomb qu'il tenait entre ses mains, des parachutes en nylon que sa mère cousait pour lui gamin. Il se souvient du vieux képi de son père qu'il aimait mettre sur sa tête, de son fusil taillé dans le bois et la pierre pour faire comme les Boches et les Soviets. À la frontière de son esprit, des souvenirs l'assaillent, des rêves de gosse que sa mémoire tiraille. Devant le miroir, il enfile l'uniforme, le dos bien droit, le regard fier. Il regarde le petit bonhomme partir enfin en guerre. Devant le miroir, il serre les dents et ferme les yeux. Il n'a que 20 ans pour mourir, c'est pas bien vieux. À la frontière de la vie, la mort lui fait face, ennemi invisible qui le menace. Il descend la colline, la tour au ventre, l'arme au poing, pourvu qu'il rentre avant l'été prochain. Il descend la colline, encore quelques pas. Il n'est plus bien loin, encore quelques pas, avant d'atteindre l'état voisin. À la frontière de son pays, il prie, les deux mains jointes, pour que tout s'arrête. À la frontière de son pays, il tombe sous les balles, les doigts même pas posés sur sa gâchette. Un autre texte de Yvette Aroca-Lair. Dans le mot exil, il y a l'absence des aïeuls et le vent qui décoiffe. Peut-être aussi d'anciennes litanies et un sac que l'on traîne lourd de peu de souvenirs. Exil, la lisière entre soi et les autres, mouvante et pleine de pièges. Comme sur une carte illisible, le mot divague et les semelles ne laissent aucune empreinte. Exil, un rappel sans fin de l'exode. Les pliures du temps parcheminent le chemin. Parfois du mot exil s'échappent 1000 senteurs, parfum de terre lointaine en mal de boussole. Le mot exil, le senteur, un guet pour nos pas. La poésie de Rachid Boutarelli. C'est ça. Pourquoi m'envoyer au front de vos guerres défendre des frontières tracées par des ponts? Ces lignes imaginaires séparent des frères, défigurent la terre, assombrissent nos jours. À l'instar de l'amour, le monde de nos pères était sans frontières. Avant que la haine n'enfante des rides, sur le front de vos tiers, sanguinaires avides, cause de nos peines. Une poésie de Thérèse André Abdelaziz qui s'appelle « Des croix à la place des mots ». Papier blanc. On mettra des croix à la place des mots quand on ne saura pas comment s'écrit le nom des chevaux dont on parle des jours durant. Assis à la place de celui qui les a conduits jusqu'ici il y a longtemps. Est-ce que vous vous souvenez seulement de son nom à lui et de cette nuit où il est arrivé en demandant s'il restait un peu de pain, du café, de quoi manger à emporter dans son bissac, tellement usé qu'on voyait à travers la toile de jute, de quoi remplir ses poches de pantalons et de chemises, tellement usé qu'on voyait les os des genoux et des coudes, tellement rapiécé qu'on se demandait comment ça pouvait tenir ensemble, et qui du corps ou du tissu tenait l'autre. Des croix, voilà ce qu'on mettra pour être sûr d'oublier personne, ni lui, ni ce chevaux. Et puis on ajoutera un coquelicot, car il aimait les coquelicots, et des pierres du chemin, car il les aimait aussi. Il en avait plein ses poches. Quelquefois il disait « J'en prends une, je la glisse sous ma langue et j'oublie la fin ». Et il dessinait dans la poussière ou dans l'air des poissons, des fruits, des épis de blé mûr, et il ajoutait parfois de la confiture de rose, pour le plaisir qu'il disait, les yeux fermés, les lèvres coûteuses. Terre, on mettra des croix à la place de tout ça, sans date et sans mots, mais pas des croix de religion. Non, des croix toutes simples, comme on dessine les enfants quand ils jouent à la petite guerre des croix. Comme celles des frontières sur les cartes d'autrefois,
dans les livres de Géo. Des croix pour rire, des croix de guide de chemin. Et puis on gravera des croix sur l'écorce argentée des bouleaux à l'orée de la forêt, là où il disait qu'il se reposait souvent avec ses chevaux, dans la lumière des feuilles, car la lumière lui révélait la face cachée des choses quand il faisait noir en lui et qu'il perdait un peu de son âme. Et puis il deviendra bouleau avec le temps, le tronc recouvert de petites croix et de lierre, montant les bras levés au-dessus de la terre pour annoncer le renouveau, les pieds enracinés dans la terre pour abreuver le monde souterrain, et puis il fertilisera le sol avec le pas de ses chevaux devenus sève au milieu et alentour de lui. Et on entendra sa voix, on la reconnaîtra dans le feuillage entre terre et ciel, car c'est la voix de celui qui est arrivé un soir en demandant s'il est resté un peu de pain, du café, de quoi manger. À emporter pour la route si longue qu'il disait. Là-bas, au bout de cette autre route qu'il attendait avec ses chevaux. Et puis on tracera des croix autour du voyage de son âme, là d'où elle est partie, sans papier, ni marbre, ni bois, ni mots pour l'identifier. Nuit 24-25 juillet 2009. Alors un autre texte de Thérèse André Abdelaziz. Zollstock, douane de Barbelé, ici-bas emmuré dans la peur de l'étranger. On ne passe plus sans papier, mais plus haut. L'oiseau vole, est-il prisonnier, parqué? Ah, vos papiers, bande d'emplumés. Moi je marche loin des chemins barrés, je marche pour rejoindre l'autre, celui d'à côté, et j'irai d'un pas décidé. J'ai réclamé la liberté. Petit homme parqué comme mouton, patrie, champ, drapeau te mure. Endoctriné par l'appel guerrier, tu penses te protéger, mais reste aveugle aux richesses de la diversité. Viens, suis-moi, allons humains, main dans la main, pisser sur toutes les frontières. L'eau 2023. Et enfin, une poésie de Éric Chasson. Frontières. Au-delà des frontières séparant terre et mer, tapis en la forêt où se cache le bonheur, une forêt profonde à l'abri du malheur, que nulle âme troublée n'a jamais pénétré. Des gnomes facétieux dansent parmi les fleurs, les elfes au corps des faibles qui méprisent le temps, tournent les pages cornées d'un grand livre sacré, où les pensées secrètes sont toutes consignées en belles lettres de sang et de pollen ardents. La couleur des dessins a fané dans le temps, trop souvent compulsé, son pouvoir a grandi. Il éclaire les yeux, les enfants dans la nuit. Les lutins le consultent, mais les lapins l'insultent, car ses grandes oreilles, qui trop souvent exultent, croient vraiment tout savoir du thym de la lavande, qui parfume les draps des amants de légende, des gobelins en paix aux sourcils de ténèbres, leur recouvrant les yeux, poussent leurs cris funèbres, et tous les farfadets qui s'échappent du livre s'abreuvent de paroles qu'une vouivre délivre, quand les sylphes récitent les vers du vieux grimoire, sortant de la rivière, des sirènes viennent s'asseoir. À l'ombre du grand chêne, là sommeille un serpent, ayant la connaissance du livre et du sens, un long cobra tout blanc, à lunettes de savant, enroulé en collier sur le cou d'une fée. Frontières sur la dune, d'Éric Gossin. Les barrières sont envolées. Est-ce le vent de terre, est-ce le vent de mer ou une tempête de liberté? Les frontières sont envolées. Un puits isolé, un peu de travers, des herbes sauvages à son pied, laissent aux passants un chemin ouvert. C'est un vestige du temps où, pour chaque terre, on plantait tout autour de fragiles remparts, morcelant la dune en des fragments épars, qui empêchent la vie de couler vers la mer. Comme une révolte soudaine dans un ciel plein bleu, une violente bourrasque s'est levée. Le bois s'est cassé, a emporté les barbelés. Le pilier est resté, les fleurs ont repoussé. Sous la brise, la dune et la mer vivent des jours heureux. Jamais les barbelés n'aboliront la vie.
goutte de sable, d'Égypte. Rien de pire que la frontière du temps. À quoi bon bâtir un empire pour être seul dedans? Des années séparent nos âmes perdues. Impression d'être en retard sur tout ce qu'elle a vécu. L'horloge, elle ne ment pas, ses aiguilles forment un trou. Dans mon fragile estomac, mais je l'aimerai jusqu'au bout. Peu importe le barbelé qui, sur des mètres, nous sépare. Peu importe le champ miné comme un dangereux rempart. Comme un cri d'émoi, inquiétude pesante, entre elle et moi qui me cimente de l'intérieur, perdu, à l'extérieur, vaincu, par la distance de cette frontière, drapée d'outrecuidance et de larmes involontaires. Emmanuel Ménard pour un long voyage qui s'appelle Le Sentier Lumineux. La flèche est là, qui montre. Il partira, sans la suivre. Marchera d'un pas leste, lourd et maladroit. Peut-être les premiers jours. La boussole est inquiète, indique le sud, le nord. On dirait que t'es à l'ouest, lui dit-on au bureau. Il ira sur la tranche, sautera sur les rebords, la cigarette au nez et les yeux dans la bouche. On dirait que t'as du mal, souffle les malotrus. Il partira sans phare, le cœur ouvert et beau, pour déchirer le voile, pousser les horizons. À bâbord, à tribord, larguer les habitudes. Il partira, l'œil clair et le front dans le vent. À bâbord, à tribord, vider les cendriers. Et tant pis pour les braves qui s'assoient au volant, dans ce mal comme des cigognes qui ont perdu leur nid. Tant pis des coups d'horloge, la montre au bras velu. Il caressera le passé en avançant d'un pas. Il rencontrera, elle, la rose, la violette, un autre cœur fragile qui rêvait à l'amour. Et ils feront des gosses comme on fait des grosses bulles, la magie du divin qui veut encore créer. Il rencontrera qui veut encore créer. Il n'aura pas de nom et tombera les prénoms, nu d'avoir trop marché sans regarder derrière. Rome sera sa cantine et Paris son départ, à moins qu'il aille à Chartres dans le labyrinthe bleu. Sa valise sera sac, plaqué contre le dos, une musaraigne qui court sur la colonne ailée. Ses victoires des échecs qu'il aura enfilées, perles perdues au fond des abysses océans. Il rencontrera tout et tout lui rendra bien. Un bonheur mérité parce qu'il a fait le geste de celui qui est, bien sûr, ne sait rien et garde le mystère comme le gardien de l'ordre. Sa peau sera soumise à la terre, aux embruns, à ceux qui aiment l'autre sans compter ni juger. Et il sera des leurs, abandonnés aux bras qui tiendront chaud l'hiver et l'été seront frais. J'ai vu de finir. Et l'été seront frais. Ces gardes à vous, ces réunions, ces impossibles jours, il les donnera au Père, celui qui l'a vu naître. Ces peurs d'hommes terrestres, ces idées trop rangées, iront droit à la mer, à la mer, à la mer. Planté devant la cime, plongé au fond des sels, il volera sur la foudre et pissera des grelets. Ces mots comme des ailes parleront à des anges ou glisseront dans l'âme d'un chevreuil blessé. Ses cheveux longs d'un jour pousseront comme des fleurs et tasseront les trous que font les rêves. Riche des troubadours, des ramasseurs de pas. Il aura les chaussures qui lui feront des bleus, les chaussettes en bataille et la morsure aux pieds, riche des cheminants qui clopinent et poursuivent une route sans frontières, ni couleur, ni chantage.
aux langues mal léchées, il sourira d'un trait pour dire le futur, le rayon qui promet. Aux familles désunies, à ceux qui ne veulent plus, il montrera du doigt le grand ruisseau qui creuse. Et la terre s'ouvrira, torturée de plaisir pour accueillir ces gens qui pensaient se coucher. À l'heure bleue du matin, il verra la rosée, une toilette animale pour raviver le chant, celui du gai marcheur qui ne sait pas les jours, encore moins les semaines et les calendriers. Sa maison sera toi, moi ou le fou du roi, un excentrique maître, 1 kilomètre de trop. Il mangera au jardin, une lune au plafond, choisira des salades ou bien des potirons. Il aura toujours soif d'air et de renouveau, se guidera à l'étoile, à la mire, au berger. Son corps sera dur mais souple à l'arrivée, tel un prince de sang, prêt à ouvrir le bal. Son corps meurtri de balles que les heures auront faites sans pitié ni remords, mais avec de l'amour. Son corps maigre d'aimer les vertiges et les jours qu'il dévore à pleine chair et vomit dans le soir. La flèche est là, effacée par les doutes. Il se lèvera d'un bond pour surtout ne pas penser, fera claquer la porte et frissonner les murs, impatient de courir après lui et les songes quand il s'était vu grand, plus grand que le soleil. Il ira de café en crème de cassis et de vin doux rosé jusqu'au verre d'anis et déborder sur les traits, arracher les racines, ivre de ne pas être né, fier d'être son destin, livré à l'aventure qui n'a pas dit son nom. Il ira seul, enfin, c'est-à-dire avec tous, retrouver l'unisson, le cœur d'un monde enfui, là où l'histoire commence et toutes les histoires. Il ira comme un feu va prendre et puis s'éteindre dans la joie, la grandeur de l'arc qui sourit et se rit de l'archer. L'aube sera son idole, le crépuscule sans Dieu, et vivra qui verra, et mourra qui mourra. La terre aura tourné, et lui, marché un peu, heureux de naître encore et encore, et encore, avec dans les pas le souvenir d'une vie. Il ira dans la soie, celle du vent dans les arbres, quand la feuille se déchire. Il ira dans la pierre, celle du berger qui veille, et des chèvres autour. Il ira 5 lettres d'or. Le chemin comme une blessure dans son corps, une rivière souterraine, la chanson maigre du bonheur. Compostelle, étoile de terre, il ira comme il revient à toi, toujours à toi. Compostelle, ou l'absolu mystère. Il ira, désigné par la loi, celle de l'intransigeante, de celle qui veut tout, à qui les hommes pardonnent avec haine et amour. Compostelle, où la vie qui se dresse et puis marche, heureuse d'inventer tous les temps et l'espace et le vent, et qui rit-elle l'enfant parce qu'elle trébuche parfois, et tombe, et se relève, sans jamais en finir. Ta peau n'est pas la mienne, mais tes yeux, ton cœur, ton âme, tout a tranché le vif dans le noir, l'écrasante tristesse qui fait l'or de l'Afrique. Nina, tes mots, Nina, ta langue qui claque sur le clavier, qui claque sur le clavier,
vibre au fond de mes os. Ta peau n'est pas la mienne, mais que devient le temps, l'espace, quand tu m'es pareil? Mes dents, mes ongles, tes ongles. Notre envie de vivre et mourir à la fois, notre folie qui ronge les bords de la sagesse. Ta peau n'est pas la mienne, et qu'importe l'histoire. Je souris à tes larmes, tu pleures à mes sourires. Nina, l'envers, l'endroit, l'ensorcelante danse, quand tes doigts jouent encore entre les noires et blanches. Esclave de ces esclaves qui hurlent dans ton sang, ennemi porté public quand on touche à cette chair qui divisa les hommes et fit de ce mensonge le plus parfait des crimes.